Jam estas la 3 semajno de nia vojaĝo en Japanio kaj venas la programero kiun mi plej atendis, bicikla ekskurso. Sed unue iom da geografio. Ni estas en ĉi tiu regiono apud la maro ĉe la suda bordo de la ĉefa insulo Honshu. Inter Honshu kaj aliaj du el la ĉefaj insuloj de Japanio, Kyushu kaj Shikoku, troviĝas la enlanda maro Seto. En tiu ĉi maro estas miloj da insuloj. Ni zomu al ĉi tiu parto. Nun ni estas ĉi tie en la urbo Onomichi. Sude, ĉe la norda bordo de Shikoku, estas alia urbo, Imabari. Inter tiuj du urboj estas ŝoseo kun 7 pontoj tra 6 insuloj. Tiun vojon oni ofte nomas Shimanami-Kaido, la marvojo de insuloj kaj ondoj. Laŭ tiuj pontoj estas ankaŭ bicikla itinero ofte konsiderata kiel unu el la plej bonaj en la mondo. La kutima konsilata itinero estas proksimume 75 km longa, eblas trairi la tuton en unu tago, sed tio lasas malmulte da tempo por viziti aferojn survoje. Do ni decidis plani tranokton en la mezo, kaj tiel ni povos iom plilongigi la itineron por vidi iom pli da interesaj lokoj. Sume ni biciklos 107 km en 2 tagoj. Ni ĵus prenis la biciklojn kaj fordonis niajn valizojn, kaj ni povas komenci bicikli 200 metrojn ĝis pramo. Nu, jes, la unua ponto ne estas taŭga por bicikloj, sed ĉiuj aliaj estas. Kaj post kelkaj minutoj ni jam atingas la unuan insulon Mukei-shima. Ni neniam biciklis en lando, kie oni veturas maldekstre, sed ne estas tiom malbone, ni fakte rapide kutimiĝas. La biciklovojo ne ĉiam estas apartigita de la strato por aŭtoj, sed estas malmulte da trafiko. Japanio estas ĝenerale tre pura lando, sed bedaŭrinde ni trovis escepton ĉi tie. Ni jam vidas la unuan ponton. Ĝi ŝajnas tre alta, sed longa vojo kun ne tro kruta deklivo ebligas supreniri. Ĉi tiu ponto eĉ havas apartan etaĝon por bicikloj kaj piedirantoj. Ni rapide alvenas al la dua insulo Innoshima. El ĉi tiu insulo devenas unika japana citruso, Hasakuo, kaj oni eĉ faras moĉiojn kun ĝi. La biciklado estas ĝenerale agrabla, malmulte da aŭtoj kaj belaj pejzaĝoj. La tria insulo nomiĝas Ikuchi-jima, kaj ni restos ĉi tie iom pli longe ol en la antaŭaj insuloj. En la ĉefa urbeto de la insulo troviĝas impresa budhisma templo, Kōsanji. En la tereno de la templo estas monumento nomata Monteto de Espero kun marmoraj skulptaĵoj. Post la vizito kaj tagmanĝo ni iras plu. Ni devas alveni al nia loĝejo dum ankoraŭ estas hele. Suprenirante al la lasta ponto de la tago, ni vidas tiujn citrus arbojn, kiuj supozeble estas hasakuoj.
Kai tiu catido ŝajne volas iri kun ni. La sekva insulo estas la plej granda en la insularo, Oomishima. La kutima bicikla itinero iras maldekstren al la sekva ponto, sed ni iros dekstren. Ni iom biciklas laŭ la maro, sed baldaŭ devas trairi la mezon de la insulo. Kaj ni alvenas al nia hodiaŭa tranoktejo. Bela loko por fini tiun longan tagon. Ni vekiĝis sufiĉe frue, pakis niajn dorsosakojn kaj ekiras plu. Pluvis dum la nokto, sed nun estas en ordo kaj la vetero pliboniĝos dum la tago. Ni ne revenas rekte tien de kie ni venis hieraŭ, sed ĉirkaŭbiciklos la insulon laŭ la nordo. Ĉu vi vidas la insulon en la fono kun elektraj pilonoj? Ni iros tien. Ni lasas la biciklon ĉe malgranda haveno kaj enpramiĝas. Tiu malgranda insulo, nur kilometron kaj duonon longa, nomiĝas Okunoshima. Kaj ĝi estas populara ĉe turistoj pro tio kunikloj. Centoj da kunikloj libere vivas en la insulo kaj ili tute ne timas homojn. Male, kiam ili vidas iun, ili ofte alkuras, esperante ke ili ricevos manĝaĵon. Vere estas amuze promeni tie kaj vidi kuniklojn ĉie. Sed malgraŭ la bela pejzaĝo kaj la ĉarmaj bestoj, Okunoshima havas malluman historion. De 1929 ĝis 1945 estis tie sekreta fabriko de venenaj gasoj. Krom viktimoj de kemiaj armiloj, ĝi malsanigis ankaŭ laboristojn kaj loĝantojn de la insulo. Hodiaŭ troviĝas malgranda muzeo anstataŭe. Verdire, matene mi volis kuŝi pli longe kaj pripensis ĉu ne forgesi pri Okunoshima, sed mi ĝojas ke ni vizitis ĝin. Ni nun revenas al Oomishima per la sama pramo kaj daŭrigas la bicikladon. Tio estas la lasta ponto kiun ni transiris hieraŭ, sed ni iros plu al la sudo de la insulo. La sekva ponto estas la plej mallonga kaj ĝi kondukas al Hakatajima. En tiu insulo estas delfinejo, sed ni ne vizitos ĝin por ne riski alveni tro malfrue. Ni ne restas longe ĉi tie, la bicikla itinero kondukas nur laŭ malgranda parto de ĝia bordo. La lasta insulo kiun ni traveturos nomiĝas Ooshima, laŭvorte granda insulo, kvankam ĝi ne estas la plej granda. La bicikla vojo ne iras laŭ la marbordo, sed tra la mezo de la insulo, do ni devas supreniri. Ĉe la ĉefa urbeto en Ooshima estas roza ĝardeno. Kaj ni fine atingas la lastan ponton, kiu estas ankaŭ la plej granda, 4 kilometrojn longa. De tie estas impresa panoramo al la maro kaj insuloj. Spirala ramplo por bicikloj revenigas nin al la grundo kaj ni finfine estas en la lasta insulo de nia ekskurso,
Shikoku, la kvara plej granda insulo de Japanio. Ni atingas nian celon Imabari. Ĝi ne estas aparte fama aŭ turisma urbo, kaj vidante tion mi ne dirus ke ĝi estas bela, sed ĝi havas belan kastelon. Jen bona loko por fini tiun bicikladon. Shimana Mikaido meritas sian reputacion, ĝi vere estas elstara bicikla vojo. Mi ege rekomendas tiun sperton se vi planas viziti Japanion. Restas al ni nur iri al la stacidomo por redoni niajn biciklojn kaj repreni niajn valizojn, kiuj estis liveritaj, kaj foriri per trajno. Kien ni iros poste, tion vi vidos en la lasta video pri nia vojaĝo al Japanio.